Ikan bakar. Rendang jo Iben lah. Iyalah. Rendang. Siapa rendang? Eh, lu, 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 Neng. Enggak, gua no. Rendang. Nggak ada, rendang. Gitu. Dia lagi kecil banyak beli Ducati tunjang tu. Bukan tunjang, bukan. Memang tunjang dua orang ah. Enggak, lu ikan bakar jadinya. Tunjang. Lu kan dapet. Tunjang, strip, ikan bakar. Ikan bakar. Buah, buah. Makan lah. Makan marah tu lah. Tak pernah kita. Ada. Win, coba dengan. Ustaz, nan laweh cari. Iyo. Nan laweh nan sabar. Ah, itu jadi. Ustaz, tolong jangan rusak pikiran Ustaz. Rusak kepolosan dalam, mohon, Ustaz. Yo, tanyo aja cewek. Ya, Pak Ustaz, itu merusak kepolosan awak, Ustaz. Kamar lah, ini ada urang yang satembang, kan? Iya. Oh, sebenarnya, apa itu ada paham dari Ustaz. Urang satembang, kan? Jalan lari saja satembang ada. Emang nggak ada orang tahu. Jadi unto, jadi buruang panjang kan. Jadi unto, jadi buruang. Kuncinya, Ustaz? Hah? Di luarnya hitam. Di depannya berbulu. Kadang-kadang berdarah. Oh, tu. Dia panjang kan tu. Apakah itu gitu? Dia Pepsodent tu ya, Mas? Sikat gigi kan? Iya. Kunci lain? Pepsodent. Pepsodent. Ndak, kunci lain lah. Oreo. Isinya. Oh ya, di dalamnya hitam kan? Di luar hitam. Luarnya hitam, dalam putih. Ya. Rusak Ustaz, Bang. Adek mau ada nak? Mau nak? Lalu ni buka makan gua. Buka lah, leh. Buka lah, yo. Lapar bari satu lah, leh. Tinggi kursi tu, tapi dia ukur tinggi kursi tu, ukur beko. Tanam baru tahu. Iyo. Makan gorengan tu tak jadi makan nasi lah. Iyo, kanyang ada goreng, sih. Oh, ya, jas atau? Kursi rumah, kursi berdua. Naik, sabar dulu, Neng. Ah. Apa? Siapa sih lu? Biar ada momen di itu. Mana lah doa, Neng? Ah, ngomong lah, Neng, ngomong-ngomong, Neng. Hari ini kita mengadakan buka bareng bersama. Neng, Neng lah ngomong. Ini tak lempar-lempar. Kita semua. Jadi ada kenangan story. Berbuka. Kemana? Halo, Cek. Halo juga, Faiz. Sholat. Sudah buka, Faiz? Halo, hai semua. Halo, Dian. Hai. Halo. Kita lagi mengadakan buka bareng bersama alumni SMP tahun 2022, ya kan? Bukan 22. 2002, eh. Iya, tahun 2002. Akun duluan chat. Iya, adek yang dulu chat ya. Oke, selamat ya buat adek. Apa dana chat di live YouTube Andri Aja Channel ya. Ya, dengarkan aja. Dengarkan aja lah. Mana kedua ke pertama, Madek? Kok nggak ada yang chat? Ya, yang lainnya pada sibuk buka bareng bersama yang lain. Aku doang berdua. Ya, gimana lagi deh, yang nonton cuman buah sama jus lah, kanyang lah. Aku sama baca berapa orang. Pasti tu yang ikut si tinggi ya, ha. Mambali itu, ah. Oh, yang nampak tu sosok-sosok ni, apa lah, makanan lagi nak. Iya, itu. Nafsu tinggi. Buktinya lu nafsu lu tinggi, capek babini. Udah buka puasa, Pak Is? Eh, laki-laki kita kan masih itu. Iya. Laki itu masuk laki. Ah, manganu apa? Ah, ini gua bisa menahan itu tu. Makonyo perempuan kalau, makonyo kalau istri tak bangun lain suami, ya dikutuk oleh malaikat. Ya, kena tu. Dia memang harus melayani suami, dapat aja dia mau. Iya. Ada kutuk lu. Ah, tu kali ini betul tu. Ini lo begini ya. Siapa kutuk? Sama Iben. Ini risoles, guys. Eh, kasih lah. Eh, risoles dah. Bisa banget. Enggak, enggak makan itu, Pak. Anak papa. Ini makan nasi. Yang belum buka, buka dulu, guys. Anak apa? Ini yang aman. Nah, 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 nah. Innalillah, banyak pulo bali, Mak. Pulang kamu, Cek. Coy, minta prank aja. Salah. Kita beli nasi di Lamunan Ombak Padang, ya. Siapa beli? Belum beli, loh. Ini nak jadi ada pun. Tunggu lagi, Pet. Di mana bali risoles, Leng? Hah? Risoles baru. Mak, kan? Weh, nak, ya. Mau, Dek? Biasalah, nak tahu itu kalau saya biasa gitu. Ya, apa-apa lah, awak por-por lah, ya. Makan salalau, banyak. Tahu nggak dengan salalau? Salalau? Katanya, "Wih, enak." Enak. Enak lah. Enak, enak. Kita beli. Ke sini. Ya, sinilah. Padang. Ya, Padang. Salalau, Wak. Khas Pariaman. Kalau ada ini, ini juga ada. Tahu berontak. Tahu berontak ya, yang suka berontak, makan di tahu. Apa? Banyak kan orang makan nasi gitu dah. Iyolah. Aku tahan pulang, aku tahan. Oh, pai mau tota agak 5 jam dulu, baru makan nasi. Pai 2 malam, es kok lah. Pai baliak nyo, timpuk rumah upa samo pemuda lagi ni. Iya, Pak. Lamo bana tu dia. Abang lu separai lain. Dek, dek. Apa, apa, apa? Awak kalau di, Onde, onde sanak. Ya. Onde. Telepon, telepon. Papa. Ih, si cantik. Dah, ngetek masuknya. Ini berampek awak jadi kan. Galak, eh. Kan makan nasi nak nenek ngapa? Mau. Nak ni juga. Sama makan. Kalau anak apa rancak makan nasi? Iya. Ya, rancak nasi dulu. Iya, tak ada makan-makan apa tu. Minum es nak boleh daripada minum air es lah. Ya, mungkin yang nonton lah lagi pada buka duluan deh, nanti dia nonton lagi, wah. Ada yang mau jemaah, dah? Nah, kata Pak Ustadz, ada yang mau sholat jemaah? Mau jemaah. Ndak mulai deh. Iya. Dari sholat jemaah. Ah, Ustadz aja. Mungkin dia jalan cari-cari je ya. Iko mangalar, mungkin dia nangis iko. Oke, beres, standby dia bagaya, Neng. Ya. Halo, Der. Halo. Der, Der, Der. Nggak apa-apa, Der, ya. Deri. Der. Iya. Say hello. Deri. Apa yang, Pak? Capek lah, satu, dua, tiga. Jadi, ma urang yang pengen apo patang tu bananyo? Ingin babuko basamo tu bana mah. Iya, nah. Sia urang ya? Berapa? Sari, sia urang, Ri? Kawan, kawan. Oh, ini bukan gua, aduh. Eh, kawan. Mama pernah. Indak itu doh yang surang, eh. Sia urang? Si Reno. Oh, si Reno. Tu tak, tapi tak kancing. Jadi, jadi, kesana kemari. Jadi, coba cari tangga ni langsung. Harus. Harus. Gara-gara saya kan ada. Bunga, tengok ada, ada. Bang, kau tak di grup nyokecek ada? Telepon mah. Ah. Jangan ada kerja kan. Oke, Dek. Terima kasih sudah mampir ya, Dek. Nah, ya. Cek, cek, cek. Pasaran Bang Angek di grup aja. Bang Angek mah kok. Macam di grup tu, cek. Sirah udah ya, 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 grup kap ingin cuma. Ngam tu ya. Bang Angek je pasaran. Ya, cok, tapi lo ngerti bukan, bukan dia ya. Kalau ini yang dia perkara. Iya. Atau aku dia lain. Atau kalau Indro, cek. Apa ya? Tahun bisuak pulo nyo bae nak darah. Tak menghargai kawan. Boleh ulang, ya. Nah, awak kalau baujuang kecek, kaliang hari tu mah, cuy, ah. Tanyo nah baliau sia banyak. Pasal lah ditanyo kan. Kaliang mah. Baca dia. Ya, baca dia. Di YouTube. Soalnya perbahan, streaming. Perbaiki kan. Tu dia mesti tu biasa tu udah, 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 kelenteng lah. Jadi misal jadi di YouTube kan, kadang-kadang tinggal buka. Kadang-kadang soalnya, main ini, ya. Kan ada tinggal buka seling lah. Ketik dia, dia, apa dia ketik? Aku tinggal sadi, kau kena-kena waktu apa kan tu. Ya, dulu ada Mas Ari di YouTube nah. Apa? Yang buka baru kemarin tu mah. Ada. Ruspa ado yo. Ado petang YouTube. Masak-masak kami mah. Bagus kayak iko, ada dia, Pak. Pantai, ya. Siapa? Kalau di tempat itu kalau lagi-lagi. Orang kalau kakak membawa ke mana? Ya, orang cari kawan santai ke, kalau di apo. Kenyap juo, Pak. Dek rami nyo. Bacampur. Nah, kalau dek urang yang letih tu mah tingga mah. Maningga ke, apo tu, kemper tu, tu juo mah. Itu bukan kampiang tu mah, mah. Itu beda nah, cuma ada orang rami tu. Oh, gitu. Oh, itu. Nah, nyo beda lo suasana, Pak. Nah, kalua tu kan, nah. Nah, gua lebih sanang, Kak. Gua yang kenyamanan gua. Gua nyaman, aku percaya galak. Kalau situ galak kan kira kurang maaf je aku tu. Anu je lah, mambayia, coy. Ya, salam juga Muaro Dok. Iyo, gara-gara berikut tu mungkin tu rami dah. Itu manyo jago image tadi, ya. Iya. Ni galak juo awaknyo, tapi kalau tipen, kalau iko lu suok kadang-kadang masih. Halo, Alisa. Ah, ndak habis nasi lu. Yo, kalau Neneng manggaya kan tadi kalau banyak, nah, rugi ya. Lu kalau manggaya kayak iko, dia habis nasi sabuko iko. Iyo. Beko makan nasi ini, beko. Yakin. Hah? Habis dah. Kapan? Iyo. Ini start lagi. Ayo, Pak Ustaz. Ayo, Pak Ustaz sudah sholat maghrib. Sholat sendiri. Ayo, yang sholat, sholat. Ya. Mako sangkek ya, Der. Sangkek aku. Sama pendek samo. Eh, kae. Ini kae, nah. Itu enaknya. Kawan kau nak pan, sholat. Sholat tu nombor duo, kan? Kok sholat nombor duo? Cek Ustaz, sholat nombor duo. Sholat nombor duo. Mako itu, Pak Ustaz. Yang pertama rukun masadat. Ah, oh, iyo, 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 Bapak tu, Pak. Apa tu namanya, Ben? Apa ya? Rukun? Rukun Islam. Cuma ceramahnya, Pak Ustaz. Cuma ceramah Pak Ustaz kini beko. Masjid Surau Darul Jannah. Lorong Balanti. Lorong Balanti. Jangan lupa yang dekat-dekat sana nanti ustaznya Ustaz Devi Sukri Azhari. Ya. Gelarnya mana, Bu Sukri, dah? Gelarnya apa? Gelar Haji Doktorandus, doktor kan? Gara-gara saya di rumah dulu aja. Iya. Doktor. Apa digelar Devi? Doktor. Doktor. Doktor? Devi Sukri Azhari. Devi Sukri, Sukri? Ah, Devi Sukri Azhari. Oh, Devi Sukri Azhari, M.Pd. Makin percaya diri. Magister. Makin. Magister, kan? Makin percaya diri. Makin percaya diri. Apa percaya diri? Makin percaya diri. Makin percaya diri. Kalau Pak Ustaz, gue pandai cek nak. Iyo. S.Pd.I. S.Pd.I, apa? Sarjana Pado Indak makin percaya diri. Ah. Padek wah, Pak Ustaz. Lah, dia mati lihat. Aku ambil TikTok nah. Makan dulu, Neneng. TikTok kayak apa, Sarah? Viral-viral ni, Pak. Eh, viral-viral TikTok, Neng. Tahu nggak? Ah. Kalau kita rame ini, kita bagaikan Maggi Kuibiniu. Apa tuh? Ini beda lagi. Ini beda kayaknya lagi. Ini beda, beda. Bhinneka Tunggal Ika. Beko be TikTok, beko deh. Eh, sama lawe, Kak. Lawe-lawe, lawe. Sama lawe, Kak, eh. Iya. Mundur ke belakang, beko, ya. Ndak, bagi ratus. Sini. Ah, iya, iya. Ah, beko sih. Iya, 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 iya. Iko lah sanak cemilan kami, ya. Surabi. Ya. Itu tempe mendoan. Yang mana tempe mendoan? Ah, ini tempe mendoan. Iko apa namanya? Serabi, ya? Serabi. Serabi. Serabi namanya, serabi. Serabi. Paju rayon. Paju rayon. Eh, tadi minum, Hah? Paju rayon, eh? Baju rayon, maksudnya? Asal pakai baju rayon. Baju bagian. Siapa je saya? Tidak, Neneng. Baju rayon. Iya, kan baju rayon, Neneng. Rayon, Neneng, apa tu, Sari? Sari, kalau rayon lah, Sari. Ndak, baju rumah. Oh, iya. Mak. Yo, nak pakai baju rayon. Rayon lah. Cek versi mamak, cek versi CEO ya. Eh, belum tahu, mana tahu gua CEO menyamar, kan? Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, iya. CEO je selalu merendah, ya. Itu CEO aku. Siapa nak yakin, kan? Belum tahu, Ustaz. Oh, iya, iya. Iya, iya. CEO menyamar nih. Iya, iya, iya. Menyamar. Penyamaran CEO kok lah banyak kok, Bang. Iya. Awak takut terbongkar, saya kok jumpa Ustaz. Iya, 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 iya. Eh, terang hari diri tau. Ah, kayak poster lah, Sarah. Tadi. Ambil dulu tadi tu. Awak makan ya, Bu? Salimin. Salimin. Aha. Dek, kek giko tu dari dah. Iya, itu kan ada salamnya gitu. Awak nak pandai TikTok, TikTok tu. Ado lebih nasi mah, Pak. Kok ke situ sih, ah? Ya, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, ciek nasi. Lah makan sajo. Nah, lagi tu kok lah gitu, kok sia yang makan di situ, Pak. Abang apa? Ado mah. Iya, mah abang harus bayar. Karajo. Ayam bakar. Ayam bakar, Pak. Ndak. Ndak kan, aku nyo. Yang si Yanto, si Yanto punyo. Jadi bakar lah. Halo, salam Arema hadir, Kak. Oke, Arema, terima kasih sudah hadir di channel YouTube saya. Jangan lupa like dan komen, share ya. Beko talambek apo pai dinas? Tagal apo? Ah, makanlah, Ustaz. Makanlah, lai. Makan, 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 makan. Makan, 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 mulai, mulai. Tunggu, tunggu lah, tunggu lah ketua dulu. Ketua, ya, ketua, si Riki ya. Tagak lah ibu lai. Apa lagi mau diomongi? Nggak ada katanya, "Halo, salam dak Arema hadir, Kak," cek. Arema kok grup klub kayak enak. Klub. Arema Malang. Arema Malang. Arema kata kita di grup Arema. Arema satu, dua, tiga. Itu arena itu. Mengucapkan hai Ali Cinurung. Berarti ndak pernah mujur. Hai juga. Pernah mujur. Masalah ni kiriman dia, weh. Yang mana? Iyalah. Apa sih lah kok? Itulah momen yang rancak. Itu momen, ya. Itu masalah siapa? Apa? Sausnya ni. Itu lah rado itu lah, nak. Enggak saus. Saus lah. Awak taruh siko aja, Pak Ustaz. Lemek ni yang tahu. Nah. Makan tu boleh merokok lah, sotang kan. Iya. Iya, Pak. Ustaz. Sama Ustaz merokok, ya. Ustaz rokok. Sejak siko lah merokok ini. Iya lah. Iya. Ustaz, janganlah. Biar saya diri aja yang merokok, Ustaz tak usah. Mewakili aja Derry. Derry nyo rokok lamo, rokok baru. Bedanya? Hah? Rokok lamo. Itu kan lah babuka, itu lah lamo mah. Kalau baru cuba segel. Apa segel? Saya buka. Nah, baru, baru yang baru, ya. Dia baru rokok lamo mah. Iyo, betul cek Pak Ustaz tu mah. Rokok lamo, rokok pakai lamo beda tu. Iyolah. Tu alun tu, tu jusnya kayak surang ah. Mako jadi imam dak dua suaro lai. Suaro lah kanyang. Kanyang. Jarang lah, apo yang tampil imam ya. Kalau lah ceramah, jarang imam. Kadang-kadang ambo suruah imam besar kan, baco urang lain, baru undang indak. Terima kasih, Ali. Ah, itu dah boleh, Ustaz. Ndak, kalau imam besar ndak tarawih, bro. Oh, Isya, Isya, yo, Isya, yo, ndak. Tarawih, yo, mah. Ya. Alun tu baru Al-Fatihah, alun tu dah. Harus itu, ya. Salah galak, apo aja, Pak? Ah, yo. Bah, Ustaz ko lah. Baru ko apo lah, jauh, ya. Kau tanya aja. Pak, Awi, Kamu nak kedua tu, Bang? Pak. Ada mana kedua? Pak, apa, Pak? Ada mana kedua, Pak? Betul. Jangan lupa, Bang, kalau kau ambil tunjang tu, ya. Udah, Pak Ustaz. Tunjang, enak. Pak Dery. Galuak tu banyak kan doa tu, malu tu banyak tu doa. Kenapa sih galuak banyak kampuang kan? Galuak tu keteknyo. Kan bolong bawah tu. Takaram bawah kan. Cubo mangapiknyo, takapik. Banyak isi ya. Eh, ya Allah. Burung nak saterbang tu dah kawan. Makan lah. Iya, kakanyangan jadi imam. Iya. Barungkuk tu. Sujud tu banyak. Pas sujud ada Ustaz tu. Sangkap ya. Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan. Bukan Ustaz. Apa lah? Ah, kasih dulu. Ya, ya, ya. Buka, ya. Buka celananya masing-masing. Masing-masing. Iyo, alah Ustaz gue pandai ya. Nasi tu baik lagi, untuk orang Beram nasi. Wah. Aku cuba beli nasi. Ikan, guys, ikan bakar. Ah, kita beli nasi di Lamongan Ombak, cabang Katin ya, guys. Pak Ustaz, tapi beko saya kan dulu. Woi, apa sambal tu, Pak Ustaz? Iko sambal kadi. Kadi apa kok? Kadi makan. Kadi makan. Iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Bang. Ketua, apa makan ketua? Ya. Makanlah ketua. Ya, makan ketua. Ketua Riki. Ketua zikir apa bayo, Wan? Nah, labiah dari ustaz lai. Sampai rumah tu rumah ustaz. Le kanyang, le makan itu. Nah, dia. Ayo makan kita, yuk. Makan, makan deh. Biar nampaknyo sadang sumbayang ni. Sadang, anu. Nampak sumbayang ni. Saya etek tu ado buat ustaz. Iya, kata apa, Mas? Etek tu. Hah? Masih ya, sekitaran itu masih apa kan, Mas? Oh, sendok, lu sendok kena. Ayo, dia. Tu Nabi bersih banyak. Jadi, apa kok? Iya, yang pas nasi dia Palu Raya tu pas. Banyak, banyak. Ketek banyak, ya. Sudah, mereka lai, cik, udah kan lai. Iyo, banyak dah nasinyo. Bisa lah tigo. Banyak nasinyo, sadak lah manombak. Rendang, sambal. Lebih ni bisa disimpan tu, ada bali lah, ya. Baleak ko. Kursi banyak ke, Mak? Banyak kursinyo. Mangan tu berang lah manombak ko. Mari kita makan. Ini mesti kalau udah datang, ya. Ya, susu yang bir, Mak. Iyo. Itu yang Kau kalau kanyang, baru nyonjak lah lu. Balari lo. Balari lo. Balari lo. Dia makan lah luar tu lah. Mari makan sanak. Sendok, Cik, yo, yo, yo. Tolong, Cik, yo, sendok, yo. Ayo, sendok. Ayo, Wana. Yang panjang banyak. Iyo, baduo porsi sonda mah. Tangah berang dah pun nombak ko. Nyo harus banyak. Nyo dek poso, berarti lapar, berarti itu sih. Iyo. 25, 27, 25. Ada 30. Marah. Oh, dah betul nama kan? Hah? Apa sudah betul nama? Itu tapi kesepakatan orang-orang apa dulu? Ya, pe lama lah ada. Gua nggak tahu doh. Adek, sini makan sama Mimi, Nak. Atau adek kurang, Nak? Aku tunjangin, Nak, kan? Bisa. Nih, makan yuk, yuk, yuk. Berbagi yuk. Nih, ada tunjang. Tunjang kulik. Anu, tunjang kulik. Tinggi kolesterol tunjang. Rendang, rendang. Sat, sat, bagi lah, sat. Ayolah, makan. Ambil rendang gua dulu. Ya, boleh berbagi lah. Adek, sini makan dulu, Mi. Benny mau? Eh, siap nggak ditunggu? Kau macam layar rendang, ah. Deri. Deri. Dia mau kacang. Dia lama mau rendang, ah. Upa bukannya baluik. Ada rendang baluik. Taruh di situ, nah, taruh di situ. Rendang, guys. Bukan, adek, taruh di situ dulu. Baluik di sawah tu, yang di ombak mah ado baluik tu. Oh, iya. Yang di sawah. Kan buah, ha? Baluik mesti otak. Kalau di sana. Oh, itu pilu. Iya, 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 iya. Sup ya, cik dua siapa lai? Sama gua lu, cik dua. Ini nak birin, cuy, dia iko makanan, cuy. Mukul sup kanan dia. Berapa so ini gua? Ada orang jemput saya makan. Dia minum air putih ni, sini lah. Makan apa? Dari dulu, dari puasa nak dia. Pernah makan sini? Hah? Mana makan buka saja kan ceknya. Oh, sahur? Sahur minum teh. Minum teh. Minum air putih. Air putih. Ya. Kau jago. Kenapa, weh? Jago dah, main sebut dah tadi ya. Itu dah makan dah. Makan dah tu dah. Makan jago lalok tu nak sero makan tu. Makan jago lalok. Ndak makan kurma-kurma gitu kan? Ada lah. Lalu, kiro barek aja makan kek sampah jatuh mah. Botol kijang tu. Iko sajo nyo. Paliang kok ado, misalnyo kok di rumah kok, misalnyo kok tingga iko lah. Ado tingga iko, itu sambuangan itu nyo. Kalau ado lo, kalau ado tingga, kalau indak, indak ado cari lah. Ha, iko makan tu nyo. Iko sulik. Namuah. Makan, pas sudah makan tu namuah. Dari dulu lah mah. Kalau gua, kambuh lo makan. Kalau anu tu, ya. Pas sahur, kata ibu, "Kok kambuh?" Indak, memang kok kambuh makan kok. Ibu Imlil saja, ya? Itu baca dia. Ya. Ibu tu atau anak? Nah, dari mana sih, ya? Masih apa? Siap. Boleh. Ada, ada kan. Ada geser. Ndak ado lain. Batang tu, batang terakhir, terakhir ke situ kan sama si apa? Sama si ikan mama tu. Tak mama. Kaliang. Yang mana? Ini. Itulah. Ante tu tunjang. Alah, alah, merah-merah dari di baru ayam. Baru ayam. Tunjangnya. Wah, Ustaz. Ndak, ni kan tu. Tendo tu dulu mama itu urang mah. Lah, ada urang duduak, celah dah. Ini sekali lagi dia. Kan, punya ada batang durian tak? Ado. Ado. Iyo, ado, tapi iyo kan? Lah, kadang-kadang urang tak dapat plastik kan? Ado yang putih. Iya. Jadi bungkuih ka juo lah. Gaya nak mambawa kamari. Iyo, bet tunjang, cik dia tunjang lah. Aku yang bilang. Tapi lu dua. Kan muko apo? Hah? Di muko apo samo yang? Tunjang samo ikan bakar. Mana tahu gua. Gua tunjang kan nio yang muko yang belakang. Amak muko lah. Nah. Itu satu lah. Belakang. Tanyo kamu urang lamun ombak. Kan yang di muko ambiak ya. Mana gua tahu? Jadi satu lah. Seru muko lah. Kalau leureak, mak mah. Tapi kalau kulik dia sakik gigi dia, mak. Mau, Iki? Coba. Makan lah tu lah, tigo tu. Ndak baa, dah makan aja lah, awak samo makan. Iki apo, Ki? Habis ya? Sini, sini, dua, kayak. Iya, makan. Makan, makan. Tas lah. Ndak ada. Kajuannya, ndak tu. Kalau telur ayam, ah. Iyo, lobak je lah. Iyo. Kacang ancak. Oh, kacang panjang tu, minyak kacang panjang ada? Kacang lele lagi, ya. Oke, ini, oh. Kacang lele, oh. Kacang. Kacang apa ya? Kacang rendang. Kacang rendang. Mana nasi kuning? Nasi kuning yang pempek dia tadi. Nah, ada kacang banyak lah. Ayo. Kalau dia tidak, dah buat. Kamu dah persiang aja petang, ah. Ayo, tu apa dia, ah? Bersih lah. Rusak dah nasi dia. Banyak, ah. Banyak. Loh, tak piring, ah. Kau tanang kan tu, yo. Lah, lah manjadi lah lameh dia. Eh, gua habis juga nanti. Hah? Ah, ni habis dah banyak. Eh, gua tuh, lu kan pernah nambah gua, oh, pajajaran gua habis satu bungkuih kan? Iya. Kalau ini kan, ah, kalau bungkuih sih lagi. Hah? Bungkuih sih mahal, kenyang. Satu bungkuih, satu bungkuih maksudnya. Kenyang. Suruh kan duo inyo, tak kenyang ini, kenyang lah. Elok weh. Ini ndak makan, mendo lah. Sampai anak-anaknyo ndak kasih makan. Kok kasih makan? Laparan anak gua ndak kasih makan. Itu ada mana lagi? Rendang. Nasi itu makanan apa? Ini rendang ada. Takuik padeh. Mana kalau ada ni? Sudah. Kenapa nasi putih ini? Syukuri nak dari ya. MBG diagiah jadi juo. Pak Ustaz dah dapek MBG dah? Ndak. Bencong ade. Gimana? Kamu mana? MBG. Kata-kata terakhirnya. Lah dapek lah, oh ya. Oh, dapek lah. Itu iyo. Kalau dapek sehari MBG tu masuk kategori lansia sehari mah. Iyo. Iyo, dapek MBG tu kan lansia jo anak sekolah. Lansia, ibu hamil. Ya, ibu hamil. Lansia, ibu hamil, baru dapek mah. Balita. Di lua anak sekolah tu dapek tu. Jadi, tadi ndak ada kriteria sekarang. Nah. Termasuk awak tu, Der. Luar radar tadi emang. Tapi kalau nak masuk, alih masih perawan mah. Tapi kalau masuk MBG tu lansia. Lansia tu doh je yang melawan, Ustaz. Guru saya bawa dulu aja, guru saya bawa. Cuci si Arif ni. Hah? Nggak tahu. Ayo, memang ado kok. Ada guru saya bawa tu. Lagi rumah gua ado tu. Sabanyak iko padusi mungkin lah, tu ado juo ya. Iya, iya. Itu lah ibu mau yang meninggal tu lah masih orang tua mah. Iya, ibu mama, yang meninggal, iya, kakak ibu, mama yang meninggal. Iya. Iya, yang jadi semacam mamanya kakak mau, kakak mau. Orang tua mah, udah pernah nikah tu dah. Itu berarti jodohnya di akhirat. Kamu lah. Jodohnya di akhirat. Berarti PNS mah, guru agama. Iya. Guru agama lah itu. Dia kok Ustaz, dia guru agama. Ah, anu tu Ustaz penjelasannya. Kato sehari kalau ndak ado, wak sobok dunia ko jodoh mah di akhirat do, ceh. Kan iya, Ustaz. Ini berharap kong. Ndak, Bang. Jadi, Nabi menganjurkan untuk berpasangan. Awak ndak ambil orang. Iya, Bang, penjelasannya tu. Dibenarkan. Nanti di akhirat kan suami ko jadi pasangan nanti di akhirat. Jadi, yang dari pasangan tu, kato sehari pasangan mah jodoh dia. Ndak, Ustaz, ndak lo. Berarti kalau di dunia ada yang ndak ado pasangan tu, kira tu mano? Ya, sedang di dunia, ado yang kosong, kosong lah. Iyo, ado, ado, ado. Salah bana mah. Inyo nak namo. Ah. Iyo. Inyo lah, lah, je lai. Betul. Tu kecil, Pak, iyo. Masuk dari lansia tadi. Ini nak punya. Dah lamo. Jangan nak. Oh, bentar. Jadi itu dunia kuret rugi ya, mana? Iyolah. Ini rugi, kenapa tu? Nah, itu tapi dia kategorinya lansia. Lain. Kan? Dia ni lansia. Lansia, lansia. Itu tanda tanda dia, kalau nampak tanda tanda dia lah. Itu kategori lansia je lah. Ndak tahu besok tu. Oh, iya. Capek kan? Ah, Ustaz kan langsung mengadang-adang. Nah, besok capek mana lo? Besok capek lagi. Besok, besok je. Mau di gaspol napa Ustaz? Ya, itu kesadaan makan itu. Minum tak? Rumah dia lah. Ben, Ben galak-galakan tadi, Ben. Enggak, galak. Oh, kau doa, eh, iyo, tak apa. Iyo, betul galak saja. Iyo. Iyo, berapa galak betul, iyo. Ben. Iyo, kan, tapi betul, gitu, dia orang. Itu kita, itu kita, itu dia, itu dia aja. Ayo. Nah, nanti dia kan bayar semua, saya. Kamu cocok dia pun besar ni. Mata tu buka lati kan. Salah, nak bukan dengan ngalan, dah. Kalau lebih berdua, saya. Nak, kalau nak lama, kan, saya betul nak lanjut lansia pergi, kan. Di mana kira tahu nanti kalau kita pasang, ya. Pergi. Iya. Yang di dunia tu riko ah. Banyak kosong. Astagfirullah. Kira dia kerja. Salah makan tu rindu banyak. Nak makan nasi juga ya. Mah bingung, malaikat kok bawa dia tu jadi. Lama. Bah. Muka. Dah lah. Suliki lah, lah. Oh, iya, iya, Ben, itu jauh sekali. Ben, itu jauh lah, Ben, ah. Iya. Kira itu kalau indak, ayo, Ben. Udah malu lah malaikat dalam surga tu, lai. Iya. Ndak, lu sudah elok, Ben, cocok di kul sari. Tahun insya Allah, terbuka, cil. Ah, tidak bisa. 2 hari memang mengawan, ah, balik, ah. Ah, kau sen pagi, kau, ah, masuk dalam. Ya. Ya. Pas masuk pulai tu, ah. Ambiak ajo, gigi ajo lah. Ambiak mangawan anggo, serius. Ambiak mantang. Tapi dah. Itu si Malu lah. Ininya. Lebih ya? Nak bini. Wah, habis lo. Nak bini apa? Wah, habis ya. Tu bulan-bulan yo. Nya banyaknya sayurnya. Benar ya. Bantuak itu banyak ni. Iya. Sayur, sayur apa banyak? Dia mangga banyak, ada bol sih. Ndak ada surat lebih tu loh. Dulu jalan ni, coy. Hah? Sudah raya, coy. Apa? Jalan. Sudah raya tu, salam tu. Iya, iya, salam. Sudah raya tadi ya. Bila bajalan lihat leko? Ayo ke mana? Dua-dua jalan. Oh. Macet tu tahan malah rayo apa tu. Dan dua dah rayo. Tadi makan. Nah, sekarang tangah jalan. Iyo, Bang. Tangah jalan atau Ustaz di simpan. Dah lah, gila, Ustaz. Hah? Kan. Kita tahu dia. Iyo, tu iyo. Walai. Tentu aja dia ikut dia. Ah. Ayam remesen mah. Ikut. Master nak makan kaki. Batu kaki ado, tapi dak ado batu ado. Lajang, ah. Iyo. Pak dia. Nah, ini deh. Yo, salah Ustaz, terus tak ada jalan, tak Ustaz. Yo. Pasal hitam je benar. Hitam. Apa? Nyo dari itu rasko. Itu ni, niret tu. Niret tu urang apo? Urang Jati. Oh, berarti tinggal. Tinggal mantua. Tinggal mantua. Nak niret tu rasko lah. Enggak. Gandhi tu yang Ayah tu joget laki apa dia kak? Ayah Dandi, Pak. Iyo, Pak Mamuso. Ah, jadi. Yang apa? Bulintah, yang di Bulintah. Yang tinggi. Ah, yang laki pertamo, mamak tu, Mak, gadang mah. Yang di Eler, Ampang mah. Iya, ya. Nah, tu mamak tu. Yang anjang-anjang tu. Iyo, tu, yang ayah Andi. Yang ayah. Iyo, ndak, ndak laki. Kau ndak ayah. Ndak, ndak, kau ndak, Andi. Ndak, ndak, ya. Tu yang ayah Andi ko. Kalau yang laki pertamo tu dia tu mah. Dia Laki kaduo mah. Yang di Eler Ampang tu mah. Ya. Yang Sang Surya kini tu mah. Ya, ya. Dari Golimo tu. Dulu kan sinan tingga mah. Iyo. Ko dek lah, ko mah, lah maningga, anjang tu nak salah, baru tingga. Itu mamak lah tu mah, dia dah. Yang anjang tu. Ya. Mamak lah tu. Nah, yang di Bulintah ko, yang di ko, dia apa, dia kak. Ah, sakik-sakik, eh. Iyo, dia sakik tu memang. Yang tinggal di Karangan Tiang tu. Iyo, kan, Tiang. Iyo, samo Imal itu mah. Yang di perpustakaan tu kan? Imal Gendut. Hah? Samo Imal Gendut. Etek ko. Ado lo hubungan nama. Anu, dari mana? Waktu tu baralek kan, paham-paham kan lah Ranji tu, mano tahu lah. Tu jaleh tu mah. Kalau jetek tu ndak tahu ajo suami, ya. Oh, berarti. Suami nasab lah samo doh, bini samo. Bini samo. Berarti seandainyo ado adik padusi dan ni tu, awak buliah nikahan. Ya, ada, ada. Ada, ada. Ini baduo nyo. Iyo, dari rumah dan ni kan, ndak seandainyo. Atau kakak kan. Nah, itu buliah nikahan. Bini samo, berarti bapakmu sama. Hah? Kakek samo. Ni wali ko bagian laki-laki mah. Iyo. Ayah mah bidari. Jadi, masa nak bapak je, kaki deh. Batu es lah, dalam, tapi belum bapacah lah, doh. Kau kan kaluar dari siko, batang, ah. Upa jo Endo ado hubungan. Upa jo, suami Ruspa. Oh, suami abang. Aku rumah ni, kan, Ruspa, ya. Kuci-kuci, suku, apa tu? Iyo. Kuci, kan? Ha. Suami Upa mamak den tu. Wah, indak. Apanya? Kalau Ibu Ida tu dia, dia. Endro tu. Ah, suku tu? Tanjuang. Tanjuang. Dari Karangan Tiang, kan? Iyo. Lai bondan, Pak, apo? Iyo. Lai sehat, Pak. Iyo. Sayua lah, dah tepuk lah. Habis lah. Nasinyo, iyo. Mbak, siapa tahu, Mbak? Ndak, ndak ado Pak Ustaz dalam. Iko sindawa-sindawa sajo iko. Ngecek sindawa. Ngecek. Yo, sia, iko sobok tu. Hah? Jo Dandi tu sobok. Indak. Udah urang banyak pakai batu lah. Yo. Mak, itu yang betul. Ah, betul. Ni tukang di masajik, masajik di rumah. Uta-uta kan, nyo urang suko mah, nyo urang uta. Bagi je. Suko nggak ada yo je, kira kawan lah, suko ah, ya. Suko samo ah, ya. Namun waktu mancari anak Upa nak pai. Lah, rumah, posisi rumah ko, bantuak rumah ko tahu mah, jalan ka rumah ko ndak tahu doh. Gang-gang banyak. Bantuak rumah ko tahu dah, bantuak warna tahu mah. Awak tu patah. Kita tahu itu mah, mangko tu. Teras ketek tu mangko lah turun daun mah. Iya. Di mana jalan masuk, aku ndak tahu dah. Betul, mana ada tempe, mana. Ustaz datang. Kalau yang urang cari dari muko. Ndak ada nak. Kilo. Iya, dari bebas tu ya. Ndak ada. Ah, tu kau dah buta sebuah di mana tembus. Daya ibu lah. Tu di mana kita pernah keluar tu. Awak patah buta sebuah jalan lagi di Rio, Pak. Kalau ya, oto di mana masuk ya, tu ke buta tu. Oto tu. Kadang jalan. Oto dari bebas nak. Kadang jalan tu. Siko bisa aja naik. Kalau oto di bawah. Kecil mah. Bisa. Bisa gang-gang senggol. Cicik oto. Pas, pasti nyari buah tu. Ado ayah teknik, asli namonyo? Luar teknik. Di ateh simpang, ha, tu, ha. Ini unjuan mentok tu, ha. Kalau belok kanan kan masajik, mah, belok kiri. Yang di simpang situ, mah. Kan unjuan? Sudah tu. Oh. Cukup. Biasa tu. Namuah tahu. Awak urang ujung-ujung aja, namuah tahu tu. Tu becak, ya. Tukang becak. Kalau kaja becak tadi, ya. Tu tukang maniar, coy. Tukang maniar. Maniar itu mana itu, ah. Urang ujung-ujung aja tu. Urang pacah. Ih, lu ni samba. Tunjang. Ndak, bukan. Lah. Eh, Benny mau samba. Ndak, kau paham, Pak, ya. Banyak lah, Ben. Iya. Nah, keluar, keluar di tapiang ni. Keluar di siko ni. Yang siko ko belok ke kanan. Putar siko sih, keluar di tapiang. Awak tu putar kiri, kanan, kiri, kanan. Mana ko tu sebut dia ni, Pak? Kapan dia ada balik ko tu, Pak? Ndak. Iyo, Pak, iyo, dia di bawah. Dia ketek nyo, payah cari. Payah jadi lemak. Iyo, payah jadi lemak. Mata buta deh. Tapi resiko bisa dari bypass. Kalau bypass lain gampang nyo, lurus nyo. Tapi kalau siko mata buta kan. Bypass berani lewat deh. Jauah bana dakek siko, di siko kan tu dakek. Mas siko nyo. Kayak itu ndak baco di map kan. Iyo, mata buta nyo. Di sini yo ndak di siko baco. Mata buta. Kalau dari apa masuk? Sibuk-sibuk yang neng dia. Bau. Sudah malah tagak di simpang apo tadi tu, gang Muo satu tadi tu. Malah kalau Bu Ipu Karawang tembus, nak tembus. Kayak orang jual barang-barang Karah tu tembus. Lu cukup yang jalan dulu lah. Misi. Ah, iyolah kawan, kok dirantang mungkin panjang, Bu, misi lu ni. Kok dirantang, iyolah, cerita baliak, sambung baliak. Dirantang mungkin panjang, digumpa baliak sempit. Apo kan Allahu Akbar. Oh. Nah, jadi Ustaz. Iyo. Ini kan baru Ustaz. Mangana saya. Keluar, Bang. Hah? Mangana saya tadi. Iyo, kadang-kadang saya. Kau baca kau, kadang-kadang kasi sari beko je. Tolong berhenti. Surau Darul Jannah. Lolong. Manyalang dalam lomba ko lah. Lontar lolong malah situ ah. Arah ka Karah. Oke, sama satu. Iyo, iyo. Sama satu. Ustaz benar jauh doki. Ustaz doki. Dua rakitnyo. Dari siko jauh. Dari siko jauh. Dan juga apa? Masajik sampiang tu, tu. Sampiang SMA tu. Iyo, SMA tu. Suruh. Playground tu buka, ni buka lah baso playground tu. Dah buka dah. Dah baso dah buka dah. Yang lain nak, kalau nak. Masih leh. Aku juga di rumah kan sambil ngalai kan. Jadi kadang-kadang kan di, iyo, di kue. Aku balik kiri link ko di, di dunia maya aja ya, Ben. Di YouTube buka, ah? Di dunia nyata, kayaknya dunia maya sih, di dunia nyata perlu. Lain dunia nyata, iyo, dunia maya, iyo, iyo. Itu perlu tu, urang kalau ndak perlu dunia nyata, dunia maya. Kalau ndak ada bininyo hiburan, iyo, maya lah. Ambiak, ambiak lah. Ah, tak, tak, bukan ustaz dah. Baru. Baru, baru, baru. Oh, iyolah. Sedang, sedang, sedang sembahyang, no. Kau bongkai kan, masa kalau kas. Pulang je lah, kayaknyo ndak, semalaman mah. Kulkas kau tu, ah? Dia nak basi tu. Masuk kulkas yang besok, besok, iya. Yang sabaleh minum mana? Mana? Ya, jam Asal dah sahur sih minum, nah. Tapi jangan lupa. Oh, selesai juga kita buka bareng bersama, lebih sampai. Alhamdulillah. Untuk makanan berat sudah banyak. Iya, makanan ringan juga udah banyak. Sekarang kita sisanya aja lagi. Sisanya aja lagi. Nah, tu makan barek ringan tu lah, ya. Iya. Ringan tu lah barek, ya. Iya, jadi dijang tu aja dimakan. Ringan tu jualan ringan. Itu belakang tu muka tu. Wah, malu je lah. Yopi mah. Mah Yopi nyo. Yopi tu gajah tu peso tu. Bisa sapanjang jalan. Pindah, dronyo cipe begitu. Jenggo, jenggo, jenggo. Iyo. Tapi ada jiwa-jiwa, bayo ke jiwa, sero jiwa. Iyo, jiwa, sero. Sampai Santiang, eh. Itu nama-nama kebun binatang. Bukan ada pernah sebut. Oh, dah, itu ni. Kami pergi jalan sebelah nak. Jalan itu. Terus cukup jalan, nah. Apa bicu, eh? Yang manjeknyo sabuiknyo. Nyo, pasti ada problemnyo banyak. Orang lapangan itu di bawah. Lapangan gua kan orang lapangan juga. Jadi Gojek apa, Mak? Dari dasar, dari dasar lagi. Emaknya pun ngomong kareh kok. Emaknyo. Jo laki kan indak balawan lah. Ndak tahu, wallahu a'lam gua. Orang itu misalnya bawaannya kasar jo, bukan kasar, bawaannya kasar. Iya, betul. Bawaan kasar jo, muncul kasar beda tu. Kau suruh jumpa banyak, dah bocor pikir gua. Apa? Marasai laki itu makan muncul kasar tu. Kau nak kasar, muncul sampai Santiang baru. Jo awak sampai Santiang, jo laki indak. Ha. Lah, cik, lah, cik, remote lah, dia nak mati, mati, ya. Ndak usah jak bagarah macam itu. Ndak usah doh. Halo, Trisna. Kami kan jadi pendengar tu. Ndak, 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 cuma cari sih, Pak. Ndak, inyo memang lingkungan. Pindah aja yang gue, ya. Itu bawa jadi. Baru kan buat. Aku lah nolak jadi itu. Iya, Ustaz, Ustaz, Ustaz. Ya. Kau karet tengok lah. Laki lah, orang. Iya, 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 Ustaz. Pulang lah. Pulang lah. Kau, Ustaz. Oh, samo ya, cek, siap baik, siap baik. Cek baik jalan, so jatuh. Amplop kalau tinggal, eh. Nama Ustaz? Amplop kalau tinggal. Amplop mah tinggal isi, mau pulang. Amplop aku, no, amplop mah beli motor, ya, mah. Lah. Ya, hati-hati, Pak Ustaz. Ya, salam. Asa kecek-kecek, ya. Caruik sai, caruik sai, si paruik lah. Sapanjang awak baliak tu, nah. Di mana waktu tu caruik? Kan dia main jalan, nah. Yo. Dari awak petas bisa juo. Luruih aja lah. Dari Padang, Pak, sampai Tampin Tujuan, Pak. Nak baralih cari. Beko nampak surau beko ya, beko. Cari tiang aja. Luruih di bawah langsung bentuk beko. Ya. Itu kiri kelok, nah. Biar kiri, sudah masalah tu lagi. Masalah tu. Dia ada masalah, beko. Sudah masalah tu, soalnya dia luruih sini. Dia pemicu kan ada lah gitu lah, lepeh. Ini cerita surang, nah. Nah, kalau itu perlu dinasihati tu. Hati-hati lah, dek Ustaz, ya. Itu rukiah, nu, biar. Rukiahan lah, dek Pak Ustaz. Nah, ini urang kadang di lingkungan. Ada bawaan, kan? Iyo, bawaan. Nah, kadang ado jaim di lingkungan, ko nyo lepeh dari. Ada lingkungan ko, ah, ni, boleh, yo, nak, tahan lah. Samo-samo sehari pun ngecek kayak gitu. Iyo, baco. Padahal kita berdua nggak ngomong, nggak ada kayak gitu. Oh, kalau kau tangan anak itu dulu, anak itu, kan? Anak saja dulu, anak ini kok, Pak, sifatnya masih gitu. Awak nggak tahu doh, Pak. Tapi kalau emaknyo kan kayak gitu. Inyo di SMP ndak ado, ado, ado. SMA kan. Dia pendiam-diam, tapi inyo adalah problemnya. Ado nan meledak, ya. Meledak. Apalagi kalau berbicara tentang si Yanti, ya, ndak ado itu doh. Yanti, siapa? Yanti yang ka Sela tu. Hah? Yanti yang ka Sela. Iya. Ndak. Sela. LDR, LDR. Yang LDR kan? Ado masa lalu inyo. Hah? Iyo, kayaknya suka sesama jenis. Hah? Yanti, yo. Iyo, barawak sajo, Neng. Yanti, yo, mah, kayak Yanti Cimpin. Iyo, pernah lupo aja. Oh, ya, Yanti tu. Samo STM ini, mah, iyo. Kan tinggi, tinggi, iyo, tinggi, ya, tinggi. Punya suami kan. Iyo. Ah, jurusan dulu. Awak listrik, apo, elektronika industri. Lah, siapo inyo nanti ado samo Yanti tu lai? Samo Anto kan, mah? Ya. Iyo, lain. Oh iyo, Yanti tu. Agak dari Cino, nak? Iyo. Ndak, ndak emang ndak tu, es tu. Hari biaso ndak ke es lah. Dan es ye nyo ndak, anu, namo tu, basuan lah buka sebelum tu. Ah, mana? Kalau buka sebelum tu, tapi kalau Oke, thank you. Bukan es tu, air dingin. Air dingin. Oh, oh. Kalau es tu yang dibatu bukan tu, ha. Boleh teh tu. Lah, pernah kanai lo di tahun 2018. Kanai apo tu? Itu mah badampak jadi. Kini lah lamo mah minum-minum es.